Somindar adang along kangvai pon lake kejoike kali puke madu ta chini pame. Somindar adang along kachepatedun longji aphan nangli ko-an kabor-i nangjima lake halabangso alongklam along kachepatedun tang abangphu bangphi atumsi chechinidunpo mate ethan thekpo. Lasonsi non kevangji Phaikuni niphai 28 pen Matijong niphai 10 arni an ingdeng pho Manikarnika Art Gallery International Online Art Gallery kachepate padoponpo. Bangso Online Art Gallery along kachepatedun longji aphan Karbi Anglong pen chot kali, Assam adangpi along pen amat ta varsai kelongdun aphai jumpiklang. Bonta Karbi Anglong arat aphan isi kopai keme inut abangphu pen ajoksi bangso Online Art Gallery along varsai chepalongdunsi Karbi Anglong aphan isi nongme vanpilo. Bangso International Art Gallery along kachepatedunji aphan dimklong kachepalongdun abang lake Rongbonghat ahavar Onsing Kro arong amekar Kalitang Borsing Kro asopo Langtuk Kro henlo. Alangli ke kedamtang 1999 aningkan Tezpur Don Bosco School along lo kacharlidunbom ahutsi Art Gallery ahin penang an kabor-i pen ajok District Library ahin penta art competition kachepate kapadopon ahut setame kechengsi anong-e chepalongponlo. La-an chot ta kalisi alangli ke inut professional artist seta nangmanlo. Bonta kopai kelangno pen ajok, Kro asangho abang keso kacholonglok pen ajok, aning kehangnei arjan kihi asai amo lapen amena art workshop do anta che-o nangkoklo. Bonta kedamtang lockdown apor ahut Manikarnika Art Gallery along online competition kachepate kapadopon ahut Langtuk Kro abang chepatedunsi National Level Art Gallery along ingvaiponlo. Bangso aphi non kapadoponji Manikarnika Art Gallery along pho angdeng International Online Art Gallery an Kro asangho aphan ingvaiponthusi Somindar adang along dim aklong chepalongdunlo. Lapuson Somindar adang along arjan kihi kachepate along dimklong kachepalongdunlok ajok alangli keso chemathathepin pen aning karong chepiponsi Karbi Anglong aphan nongme kevanpi thekji aphan Kro asangho pen mangponthulo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.